Existe la experiencia religiosa de Enrique Iglesias y existe la experiencia xenofóbica de Franco Yatapy. Ehendumína. Ipiruve che suegra Canilla-gui. Yma che arekorõ guare hína umi diez años pingo che asẽ Paraguáygui ha aiko São Paulo-pe. Umi dos semana-kuéra ag̃uahẽ haguépe che aháma directo escuela-pe ha che ni obligado nda'ekuaái che la portugués-pe. Ahami che irũ aikemi peteĩ escuela-pe héra Bernardo O'Higgins, São Paulo, zona sur São Paulo. Ha ha'éta ndéve che kapelu de todo, de todas las clases sociales, raciales, re oĩ upépe pe pe escuela-pe. Hendy kavaju resa che ra'a. Che mondýima voi ndaha'eiete ramoite Paraguay-gua che pe eforma fila epurahéi himno nacional ha aníkena iky'a nde camisa blanco hína. Ha cualquier ao'i chino'i lo mitã oipurúva hína la che colegia'ikuéra siempre, siempre he'i chéve péva Paraguay ogueru he'i che la Paraguay che ndachererei óga che Paraguay nimo'ãi la che ramoite São Paulo-pe. Ko'ag̃aite peve. Eñentendemína, travesti he'i hikuái mujer paraguaya he'i, cualquier producto ichino trucho vem lá do Paraguay he'i. Mba'éiko nde indio reikuaáta he'i chéve hikuái. Upéva che ofende hína. Che mboicha che orgullo che un mbya indio. Heta la interclase Rapailándia che ha la Rapaikuápe peikuaápa move ivale hikuái pya'e hikuái la ipýpe ha che atoipiro chupekuéra che ra'a. Ha upépe ja oikóma la sarambi che irũ, upépe la oikóma la che ja'o hikuái todo la pasafomi kuéra he'íngo detalle. Pero eikuaa mba'épa la che salvaba la Rapailándiape, amombe'úta ndéve. Rapailándiape ko nde ndive oĩ la jarra la ne nota, ndaipóri hína túa, ndaipóri reunión de padre, ndaipóri umíva. Entonces mave ndoikuaái la che familia moõguápa che, moõpa la che róga. Ha una vez osẽmi la télepe che la Paraguay tráfico memete. Upe og̃uahẽ ndaipóri internet, ndaipóri la celular, ndaipóri la smartphone. Ha noticiero pende mba'e Jornal da Globo umi ñande ehecha la guyryry. Siempre che ñandéko marihuanero último chupekuéra g̃uarã. Chéngo nunca ndahecha la nde túa, máva piko la nde túa oporandu chéve peteĩ la che coleguiñe'i aja ha ndaikatúi amombe'u ndéve ha'e chupe, péa péa ndovaléi ha'e chupe, portugués-pe ha'e chupe. Había sido la che coleguiña omombe'u ra'e la la escuela entérope omombe'umi había sido he'i chupe amoite Paraguay túa traficante he'i. Ahecháiko mba'éicha osẽmi la tele la Paraguay la marihuana kuéra ererea ha itúa hína traficante he'i he'i lo mitãme aja. Qué bárbaro. Upépe oporandu chéve hikuái añete piko la nde túa traficante he'i chéve. Ha amaña porã hese, héẽ chupe. Tá maluco, cara? Deixa quieto aí seu irmão. Fica na tua aí, falou? Che chupe gua'u. Mano, enterovete oimo'ã che la che túa traficante. Che ni ndachetúai. Ahecha los comentario kuéra ápe rapái kuéra he'i okopícha umi ochutárõ che jagua manórengo che oja'omi hikuái la bobadilla-pe. Che totalmente contra xenofobia, racismo ere erea. Oĩ vai péa lo pe'i anive péicha pekomenta rei la internet-pe. Anive pene ñaña, ha que la berrenque. Oĩ porãiterei ñadefende la ñande retã, la ñande pueblo, la ñande gente kuéra, la ñande guarani. Ñande ápe ja'u ñande indio rembi'u, ko'ápe ja'u la ñande cocido taheja, eheja chupekuéra tahasẽ soro hikuái. Ñande hetáma avei jasufri che hermano ha ndaha'éi ko'ág̃a la ñande la ñañepyrũ jeýta ñane asengy ko'ápe ñande jaha al frente con educación, con respeto, ja pe péicha la ñande jaganáta ko'ã tavyrónpe. Anive pende výro, anive pende výroti. Hambre, chao.